Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komplek pemakaman Sapura Pekalongan yang terletak di Kelurahan Sapura, Kebulen, Kecamatan Pekalongan Barat, sekitar 200 meter dari jalan utama Pekalongan, hampir dipastikan setiap harinya tidak pernah sepi dari para peziarah yang datang dari berbagai penjuru kota di tanah air. Puluhan kendaraan rombongan peziarah yang menggunakan bis selalu memadati area parkir yang tersedia di sekitar komplek pemakaman seorang ulama besar, yakni Habib Ahmad bin Abdullah bin Tholib Al-Athos. Meski tidak termasuk ulama yang tercantum dalam kelompok Wali Songo, Habib Ahmad bin Abdullah bin Tholib Al-Athos tercatat sebagai seorang ulama besar yang membawa pengaruh terhadap perkembangan agama Islam di kawasan Pantura Barat. Maka dapat dipastikan setiap rombongan wisata ziarah Wali Songo, makam Habib Ahmad selalu menjadi tujuan peziarah yang akan menuju makam Sunan Gunung Jati Cirebon atau menuju makam Sunan Kalijogo Demak. Habib Ahmad bin Abdullah bin Tholib Al-Athos dilahirkan di kota Hajren Hadramaut, Yaman tahun 1255 Hijriah. Pada masa kecilnya beliau mendapat didikan langsung dari orang tuanya. Beliau adalah Al-Habib Abdullah bin Tholib Al-Athos dan Asy-Syarifah Zainah binti Ahmad Al-Kaf dalam bidang agama. Setelah dirasakan cukup menimba ilmu dari ayahnya, beliau kemudian meneruskan menuntut ilmu pada para ulama besar yang ada di Hadramaut. Setelah ditempa oleh para ulama besar, bahkan para kutub yang ada di Hadramaut saat itu, keinginan beliau untuk menuntut ilmu seakan tak pernah luntur dan pupus. Hasad beliau untuk menambah ilmu sedemikian hebat, sehingga untuk itu beliau kemudian melakukan perjalanan ke kota Makkah. Beliau banyak menjumpai ulama-ulama besar yang tinggal di kota Makkah saat itu. Kesempatan baik ini tak beliau sia-siakan. Beliau berguru kepada mereka. Habib Ahmad dengan giat dan tekun mengambil ilmu dari mereka, sehingga tak terasa sudah 12 tahun beliau jalani untuk menimba ilmu di sana. Beliau terus mengembangkan keilmuannya, sehingga kapasitas beliau sebagai seorang ulama diakui oleh para ulama kota Mekah saat itu. Beliau kemudian dianjurkan oleh guru beliau, Asy-Syaikh Al-Alamah Ahmad bin Zaini Dahlan, untuk memulai terjun ke masyarakat, mengajarkan ilmu dan berdakwah. Mula-mula beliau berdakwah di pinggiran kota Mekah. Beliau tinggal di sana selama 7 tahun. Dalam kurun waktu itu, kegiatan dakwah selalu aktif beliau lakukan di sana. Kemudian beliau berkeinginan untuk melanjutkan perjalanan dakwah beliau ke Indonesia. Beliau sampai di sini diperkirakan sekitar tahun 1292 sampai 1300 Hijriah. Setibanya beliau di Indonesia, beliau menuju ke kota Pekalongan dan menetap di sana. Di kota Pekalongan, beliau selalu aktif meneruskan kegiatan-kegiatan dakwahnya. Beliau tidak ambil pusing dengan urusan-urusan duniawi. Semua fikrah beliau semata ditujukan untuk kepentingan dakwah. Waktu beliau selalu terisi dengan dakwah, ibadah, zikir kepada Allah, dan rajin membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Beliau itu selama beliau selalu tampak percaya, terpancar melalui akhlak beliau yang sangat mulia. Beliau selalu berperilaku baik, penyayang, dan lemah lembut terhadap sesama. Akan tetapi itu pun tidak itu pun tidak meniadakan sikap beliau yang selalu bernahi mungkar. Jika beliau melihat seorang yang melakukan suatu kemungkaran, beliau tidak segan-segan untuk menegurnya. Perkataan-perkataan yang keluar dari mulut beliau selalu beliau ucapkan dengan siddiq. Beliau tidak peduli terhadap siapapun jika ada hak Allah yang dilanggar di hadapan beliau, sehingga berkat beliau
Izul Islam wal Muslimin tampak terang benderang menyinari kota Pekalongan. Di samping itu, dari sebagian jasa-jasa baik beliau membangun beberapa masjid dan madrasah salafiyah yang berjalan pada thariqah para salaf beliau yang soleh. Rumah beliau selalu penuh dengan tamu dan beliau sambut dengan ramah-ramah. Inilah akhlak beliau yang mensuri tauladani akhlak dan perilaku datuk-datuk beliau dalam amaliyah keseharian, sebagaimana yang ditulis dalam kitab Taj al-Alas karya Al-Habib Al-Qutub Ali bin Husain Al-Atos diceritakan, Habib Ahmad tidak pernah meninggalkan sholat tahajud setiap harinya, dan di dalamnya selalu membaca 1 juz Al-Quran dan 1 juz lagi dibaca saat sholat duha. Membaca rotib yang disusun Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas dan membaca wirid karangan Habib Abdullah Al-Haddad adalah pekerjaan setiap pagi dan sore Habib Ahmad. Rumah almarhum sendiri yang terletak di Jalan Haji Agus Salim 29 Pekalongan, yang bagian depannya menjadi Masjid Raudhah dan tempat kegiatan keagamaan, juga menampung ratusan para jamaah dari luar kota. Habib Bagir sendiri merupakan generasi keempat penerus Habib Ahmad setelah ayahnya Habib Ahmad bin Ali Al-Atos meninggal dunia dari Ahmad seminggu sebelum acara haul. Sehari menjelang haul, pada malam harinya di Masjid Raudhah diselenggarakan acara Hatam Sahih Bukhari, salah satu mata pelajaran keagamaan yang diberikan kepada murid-muridnya selama almarhum hidup. Imam Bukhari yang lahir di Bukhara, Asia Tengah, dulu itu bagian dari Uni Soviet, pada tahun 194 Hijriah. Selama 16 tahun telah mengumpulkan ratusan ribu hadis, kemudian ia menyaring hadis itu dan hanya beberapa ribu saja yang dinilainya dapat dipercaya. Ketelitiannya dalam periwayatan hadis menyebabkan para ulama hadis belakangan menempatkan kitab Sahih Al-Bukhari sebagai peringkat pertama dalam urutan kitab-kitab hadis yang muktabar. Dikutip dari NU Online Super App. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.